Ассаламу Ӏалайкум. ДоттагӀий, тахана вай дуьйцур ду юха нохчийн литературах лаьцна. Вай дуьйцур ду нохчийн прозех тахана. Вайна тахана цунах лаьцна дийца веана нохчийн гӀараваьлла яздархо, бераш, коьртачу декъера берашна язъеш волу яздархо Арсанкаев Муса. Муса, хьо марша вогӀийла. Дела марша хуьлда, Хьамза. Муса, хьо дуьххьара ву-кх со волчу веана. Дуьххьара веана. Муса, дукха хан яра со хьо кхайкха гӀерта вайшимма дийцина, цхьа ца нислуш вайшимма иштта нисира иза. Ма аьлла ма ца нислой. Хьо цкъа вайга хьовсуш болчарна вовзийтахьа, хьенан, мичара ву хьо, муьлхачу юьртара, районера? Со Шелан районера, Чуьйра-Эвлара ву, тайпана Бено ву. ТӀаккха фамилия Арсанукаев, цӀе Муса ю, ма хаьара. ТӀаккха со дуьнен чу Казахстанехь ваьлла, Лениногорск олучу цхьа гӀала яра цигахь. ТӀаккха цигахь тхан да шахтехь балахь вара. Цигахь Ӏийна тхо мелла а цхьана хенахь. Юха тхан гергара нах, тхан цӀийнан нах, тӀаккха тхан деден шичой, уьш Киргизехь бара, цӀеран бахар дӀабиггарехь. Юха царах цхьаьнакхетархьама, бакъо яьллачул тӀаьхьа, 1955-гӀа делахь, 6-гӀа делахь, оцу шерашкахь тхо Киргизе дӀадахана. Тхан да шахтехь висира, тхо, тхан денани, нани, дейиши, со, тхан йиши, тхо цига Киргизе дӀадахана, цигахь Ӏаш дара. Тхан дас веана тхуна цӀенош эцна охьахевшина. И меттиг дагайогӀу суна, и Киргизехь, село Садовое олуш яра, Московский район. Мелла а дагайогӀу суна, тхаьш цигара йолу. ЦӀа доьлху, цӀа доьлху аьлла, тӀаккха тхуна цхьа тамашийна хета, со жима вара, 6 шо кхачаза. ЦӀа доьлху хӀара дац вай цӀа, баба, аса. ХӀан-хӀа, вай цӀа Нохчийчохь ду, вай цигахь ду. Хаза меттигаш ю, Алла ю, царна вуьттуш шайн сатуьйсуш ма цӀа кхача дон чӀогӀа тӀаккха. Иштта цӀа валор со ворхӀ ю. Иштта хьан цӀа даьхкира тхо Чуьйра. Тхан юьртан цӀе Чуьра-Эвла ю, цуьнан исторический. Цхьана хенахь Кавказ тӀом болчарна юхийна ю иза. ТӀаккха цул тӀаьхьа 55 шо даьлча, юха меттахӀоттийна ю. Иштта забаре хаа дӀадахана Чуьйра-Эвла аьлла, иштта дӀаяхана ю цуьнан цӀе. Иштта Чуьра-Эвла ю цуьнан бакъдолу исторический цӀе. Иштта цигахь Ӏер, вахар, дешар, иштта цигахь нисделла сан. Муса, хӀокху йозано маца лецира хьо? Хьа. Дера йоза, суна хьахетарехь, школехь волуш дуьйна, дуьххьара массара сан стихаш яздора аса, Хьамзат, тӀаккха уьш ма хаьара ледара яра. Уьш аса цхьаьна гойтуш яцара, иштта цхьа доттагӀашна, накъосташна бен. ТӀаккха юха зорба да яхар-м дага а ца догӀура, иштта вовшийн тӀехь лайелара вай. Иштта и дара, тӀаккха студент волчу хенахь жима хӀума яздора аса, бӀаьрг дийча. Абдуллаев Леча, тхоаш цхьана группехь дешна ву. ТӀаккха Леча стихаш язйой суна ца хиъна, кхунна тӀаьхьа бай. Ас хӀума язйой цунна ца хиъна. Вовшийн хӀума дагадалар дац, хӀара. ТӀаккха со дешна а ваьлла, эца тхайн юьртахь Чуьйра-Эвлахь школехь болх бина ас 23 шарахь. Цигахь волчу хенахь районный газете статья хӀума яхьуьйтуш, цхьацца хӀума яздеш, литературный, Хатуев Ӏабдул-Хьамид вара цигахь, Дала гечдойла, эца балханаш охьа. Иштта и хӀума леладора оха, тӀаккха наггахь цхьацца Ленина газете хӀума язъеш, иштта меттиг хилар. Иштта дӀаболабелла бара кхин мурд вона, студент волуш, цул тӀаьхьа мел. Бакъду, дуьххьарлера книжка ма 2016-гӀа шарахь бан яра ца яьлла. Суна сайн дийцарш дерг, кхидерг иштта цхьа нахала даккхал цхьа иштта кхачаме ца хетара суна, оцу тӀехь мел сайца къовламе вара. Юха ас и дуьххьара цкъа Лечина а гайти, сайн цхьа дийцар, юха Бексултанов Мусана а гайти, о, Мусас хьада, хьада, бераш дийцар дара. Ши оцу стилан журнал тӀе туьйхи, тӀаккха эццахь дӀа волавелира со хӀора шарахь масетта язъеш, и дийцарш цигахь зорба тухуш иштта. Цхьана яздархочуьнга аьлла хилла, бераш язъе хала юй, муха язъе еза аьлла. Цо аьлла, баккхийчарна язъечул шозза сов хьекъале, шозза сов чолхе ду берашна язъе. ХӀунда аьлча царна язъе мела а берийн психологи хаа еза. Берийн мела а кхечу тайпана язъе ма еза царна, цара дуьнене хьежар хӀинца бен буьйлуш бац уьш баха. Аха. Дуьххьара дийцарш, хӀара жайна ду «Седарчий йоза» аьлла. 2021-чу шарахь ара яьлла хӀара. ХӀокху юкъе яхана произведенех лаций дийца. «Седарчий йоза», иза сан кхоалгӀа книга, иза сан араелира 2021-чу шарахь. Цу юкъахь сан повесть ю Дадин юьртах лаьцна. ТӀаккха дийцарш ду Шайх Мансурах, Бенар Бойсхарах лаьцна, тӀаккха вай заманахь лер турпалхой гойтуш, тӀаккха гочдарш ду оцу тӀехь. Публицистика а ю, цхьа жима пьеса а ю, иштта и чулацам болуш ю и книга. ТӀаккха цигахь хӀинца хьалхалера сан и ши книга берашна леррина хиллехь, хӀара баккхийчарна ала мегар долуш, баккхийчеран тематика гойтуш ю хӀара. ТӀаккха исторический тема суна гуттар а уллера хеттера, язна а яра, цунах лаьцна и хӀума яздан лууш вара со. ТӀаккха Дадин юрт вайна ма-хаъара, 1839-чу шарахь, 15-гӀа сентябрехь тӀом хилла йохийна ю иза. Цунах лаьцна сайна караеана материал исторический интернет чохь вуьшта караеана, гулдина, цигахь шозза, иштта хоза, цига вахана меттигашкахь хьоьжуш лелла. Иштта кхолладелира сан иза. Цигахь бахьана, ас сайна хетарехь, сайн художественный вымысел олу кхуьнан, иштта оцу кепара язйина ю иза. ТӀаккха иштта и хилам муьлххачу авторо санна шегара кхуллуш ма дай, коьрта турпалхой ма-барра оцу тӀехь гайтина аса. Дади Айбика, Ӏумаран Заза, Муьштарг, тӀаккха Наа, цуьнан доттагӀа, тӀаккха Жансига, уьш цигахь хилла исторический хилла нах бу уьш. ТӀаккха кхиберш турпалхой ас сайгара дагалаьцна. ТӀаккха Пётр Захаров цу юьртара хьаваьлла, и тӀом, и юрт йохийначу хенахь вай ма бер долуш дӀавигина вай. Цхьаболчара 3 шо кхаьчна хилла, вукхара 4 шо кхаьчна хилла, иштта хилла бохуш тӀаккха. Иза хьахо ас, оцу тӀехь иза вуьйцу ас иштта. Нана йийна, яккхий тоьпаш еттачу хенахь лазийна Ӏуьллуш хилла и бер, тӀаккха иза тӀекхаьчна оьрсийн салтичо, Захаров фамили йолуш. Иза исторический факт ю. Цо хьалаьцна, иштта хьаэцна дӀавигна, иштта дарба а дина, товина иштта йо, дӀавигна ву иза, хаьара. Иштта и хӀума ду ас тӀехь дуьйцуш. Муса, дуьххьара яьлла книжка муьлханиг яра бара? Седарчий, дуьххьара яьлларг «Бераллин гӀенаш» аьлла. Иза берашна леррина. Шадолу дийцарш берашна леррина дара цу тӀехь. Берашна леррина хилча, оцу берийн дуьне хила деза цигахь гойтуш дерг? Дера, дера, дера. Берийн психологи, берийн амал, берийн юкъаметтигаш, бераш нисделла хӀуманаш дахарехь цхьацца. Шайн цхьацца хиламаш ма хуьлу берийн дахарехь. ХӀинца масала аьлла, цхьа дийцар ду сан, къинтӀера яла, баба аьлла. ТӀаккха кхин цӀе йолуш ю иза, ду и дийцар. Цигахь хилла долу хӀума билггал хилла хӀума ду иза. Со Устрада эвла олуш яра, хӀинца Аргун олу вай, цигахь бу тхан ненахой. Уьш, хӀинца ас дуьйцуш долу и хӀума, 64-65-гӀа шо да, и хан ю иза. Цигахь, ас аьхкенна тӀехь цигахь хуьлура со, и тхан ненахой болчохь, иштта нагахь кӀира-ши кӀира бутт боккхуш. Йо, иштта тхо цигахь долуш, оцу лулара бераш, оцу станци, Ачканийн станци, цигахь гуттар самукъадолура цига. Ткъа суна чӀогӀа дихкина дара цига вахар. Тхан ненанас, тӀаккха неноша балахь волчу иштта. Йо, цига ма гӀолахь, Муса, цига ма гӀолахь, олий, тхан бабас чӀогӀа. Делахь бераш доьлхуш хилча, Ӏама ца ло, цаьрца иштта вахана, цигахь хӀун хуьлура хьуна аьлла, хӀуьллу цхьа электричка дӀасалийраш. Оцунах цхьана тӀемах неӀаре таса а лой ду, жалкхий долхура тхо, юха хьадогӀура иштта. Цкъа бойла сан бохар ца нисделла. И хӀума ду ас оцу цигахь гайтинарг. Йо, иштта цига неӀарехь тиша, къемах тишделла, чалхе дон. Охьалилла кхораш санна, йо. Хьуьлла дон, хьуьнан чу тхай лела а лелла. Оцу оьрсийн бераш дара тхоьца, цара оцу хи чохь и ракаш лоьцура дон. Иш лоьций, тхуна и вуьйцу, цунна дигаза хетара и чӀогӀа дон, чам боху. Оцу хи чохь иш лоьцура цара. Йо, иштта тхай лелалой, цара, йо, тӀехуш хьадо. Йо, иштта цига вахана волуш, тхайн са къерина, хӀинца чохь хьадо, Ӏаш ду тхо, станция Ӏаш. Йо, иштта новкъа хьайогӀуш, цхьа зуда ю-кх дон. Ах, йо, эчка новкъа долуш, палаш долуш, хьайогӀуш иза. Ах, хьоьжуш Ӏа со, хьоьжуш Ӏа со. Йо, гӀазкхи берш: «Муса, смотри, твоя бабка идёт», боху. ДӀахьажа яа юха баба, тхан ден нана. ГӀаш яьннера, устроили, чалкхача. Эх, суна чӀогӀа хала хийти, чӀогӀа, Дала Ӏумар хийти. Баба къинтӀера яллахь суна. Йо, цо пухас тӀехьа, тӀехьа хьавалий со. И сан накъостий бевдда, и де ма кхаьчча. Иштта дахарехь хилла хӀума дара гайтина дон. И дийцар, иштта деш шена тайнера, иштта нисдара. ТӀаккха кхин а дара, тхан юьртахь, ас ма-аллара, Шемал заманахь тӀом болуш йохийна ю тхан юрт, баш йоккха юрт ца хилла. Цигахь тхан дешархошна, иштта басахь, иштта шина шу тӀехь ю иштта чуьра орган йистехь. Цхьа басахь, хӀоьънаш карийнера, йоккхачу тоьба ши хӀоъ буй, горга а болуш. И хӀоьънаш а, хьадеана школе тхан, иштта музей санна, школехь яра тхан уголок исторический. Цига охьадехкина, тӀом баллалц лаьттира тхан иза оцу чохь. Цунах тхан историк, тхан гергара волуш ву Мухьаммад бохуш. Цо хӀара хӀетта тӀом хилла хилар бакъ ду шуна, го шуна, оцу хенахь бай хилла дац, хӀоьънаш дуй, где-то 30 там какой-то год, 31-й, второй, 800. Иштта оцу хенахь хилла дора хӀоьънаш, аьлла, иштта заключение ю баьхна. Кхин цигахь ма, юрт, хьалха юрт хиллий, меттигаш цигахь. Аьхкачийн кертахь цхьацца оккхучу хенахь карайо цхьацца пхье хӀума, кхин дерг юртара билгал хилла ма ярий цигахь. Иштта и тхан истори товш, иштта бераш и карор, оцунна лаьцна ду сан йоккхачу декъана хӀоъ аьлла дийцар. Цул тӀаьхьа араяьлла, аттоьхка йика чохь аьлла, жимма книжкера вай яздархойн союзо арахецна. Цул тӀаьхьа кхо дийцар дара. Иза иштта берийн, Ӏалам берийн бӀаьргашкахула эр дара-кх вай. Иштта и тема ю ала мегар долуш, аттоьхка йика чохь, нахь доккха дийцар ду. Иштта кӀант, цо, хӀинца деций, ненаций мангал ю цигахь. Цунна гина хӀума, цо лелийна хӀума, иштта цунна лаьцна. Иштта. Дела, Муса, хьай дуьйцуш. Кхузткъа шераш дӀаваккха со. Во, во. Цигахь ас лелийнарг, вешан лелийнарг. Дагадеара? Дагадеара. И дуьйцуш, устада олера. Царна тӀаьхьа тийсалуш, жалкхи дахара церан. Аша ца лелийна иштта? И тхан цигахь, цӀерпошт некъ бацара, цӀерпошт яцара, Веданахь. А, хьо Веданахь кхиъний, хӀа? Да. Дела хьазар, иштта хенаш яра, бераллин хан уггар, со гӀоне уггар хан. Ас иштта сайца нисделла, сайн накъостий дахарехь нисделла, и хӀуманаш дара ас и книжкаш тӀехь гайтинарг. Иштта, ца, ешархочо мах хадийна хир бу, иштта. Да, Муса, кхин цхьа ма, вай, дукха бац бераш яздеш, яздархой. Дукха бац, валлахӀи. Ас хьалха ма-аллара, царна яздан, царна дика яздан деза, баккхийчарна яздича шозза дика яздан деза царна. ХӀунда аьлча хала ду царна яздан. Церан психологи хаа еза, берийн амал хаа еза церан. Иза. И мичара хьадогӀуш ду хьуна иза? Бераллехь дуьйцина олеш ма ца Ӏийна хьо? Муха нисло хьан иза бераш язъяр? Яздечу хенахь ахь ойла еза, ахь яздеш ду оцу беран. Цунна деша луур ду я дац? Цунна самукъане хир ду я дац? Цуьнан бӀаьргашца хьожуш кхуьнца хьайн йовза ду, цуьнан ду. ТӀаккха иштта ша язъеш, тӀаккха нисло-кх и ду иштта. ХӀинца ахьа воккхачун санна, ахь иштта яздича ду, цуьнан еша догӀу дац, цуьнан самукъане. Чолхе язъяьхна, чолхе ду, яздича ду, самукъане дац цуьнан ду. Цундела мелла аттачу маттаца, кхетачу маттаца ахь яздича, берийн еша догӀу ду. Муса, хьан кхоллараллех кхин цхьа дакъа оцу тӀе вала лаьа суна. Хьо тахана болх беш, Нохч-ГӀалгӀайн яздархойн союзехь волчу. Цигахь чолхе болх бу хьуна. Суна гуш болх цигахь. И соьга булг болуш бу бацара аса. Гуттар хиъна Ӏаш еша еза, хьайн йоцу хӀуманаш, нехан хӀуманаш еша еза, уьш нисъян еза, уьш тоян еза. Цхьацца реза а ца хуьлу дечунна. И муха болх бу, хӀун болх бу, тахана хӀун болх беш, хӀун деш ву? Со, вай телевидени ю, «Путь» канал, Ахьмад-Хьаьжа Кадыров цӀарах. Цигахь ву со, тӀаккха «Союз печати» шинахь ма ву со, бала. Цигахь ас беш берг и цхьа болх бу, редактор, корректор, переводчик, гочдархо, иштта опыт. Яздархойн союзехь болу болх, муха аьлча, хӀинца хьуна цхьаммо язйина йолу рукопись олу дона, иза хьаяхьа, тӀаккха хьоьга нисъяй, зорбане яха кечъе олу. ТӀаккха оцу дукхахьолахь электронный вариант ю, и ю ас лелош. ТӀаккха яздеш хӀоранна шен хатӀ ма ду, шен стиль олу, шен ду. Йозан хатӀ. Йозан хатӀ ду, шен гар ду, кхин ду. ТӀаккха и нийса цуьнан доцург ахь нисдан деза. И ду уггар халониг. ГӀалаш нисдарна башха хала дац и цигахь, грамматика ю хьан, дошамаш ю хьан, цу тӀе хьаьжча, уггар халониг цуьнан стилистика нисъяр. ХӀунда аьлча инверси олуш ду-кх вай цхьа хӀума ду. Дош хьалха даккхар, и нийса ца хӀоттор, иштта дуй. Иштта дукха хуьлу вай дукха болчу авторийн дона. ТӀаккха цуьнан маьӀна талхадо цо, и дош хьалха кхоьссина йолуш. И хӀумаш хуьлу. ТӀаккха анахронизмаш хуьлу. Хьуьлла исторически тема ю-кх хьаэцна дона, масала аьлча. Цо яздечу хенахь, цо ваха а хьой 100 шо хьалха хилла волу стаг, хӀокху вай шен замане, ша юьйцучу замане хьавала ву. И мел гӀалат ду и, дуй? Да, да, я дуй, я цул тӀаьхьа хиллачу заманахь тӀаьхьа хилларг оцу юкъа вала ву. Иштта меттигаш хуьлу. Хьажа а ца хьожуш, талла а ца толлуш гӀуллакх ю хьуна. И дуьхьал оцу юкъа доккха гӀалат ма ду иза. Иштта меттигаш хуьлу, иццахь чӀогӀа сема хила везаш ву, къаьсттина исторически тема елахь, я муьлхха тема елахь, ду тара ма ду. Сема хила везаш ву. Иштта и хӀума ду, тӀаккха и ала гӀертарг муха, хӀун ду, тӀаккха цуьнан нийса, муха нисло цуьнан иза. И ша долу хӀума ахь тидаме эца дезаш ду. Цундела ахь ма-аллара, болх чӀогӀа хала болх бу, бакъдерг. Тхан хӀинца тхо кхоъ ву цигахь, и тесташ йоьшуш, я сой, Буча Хьалим, Цуруев Шарип, тӀаккха тхан болх цигахь чекхболуш ма бац, цӀа бахча цӀахь, цӀа дахча цӀахь беш ма бу оха иза. Отпускехь верг, хьан отпускехь верг, цуьнан са дӀара ца хуьлуш, иштта доккхуш ду тхо тхайхиг гӀерташ. ТӀаккха оха цхьана шарахь сов болх бира Абузар Айдамиран бархӀ том кечъеш. И болх чекхбаьлла, хӀинца дӀаелла ю тхо, уьш зорбане арахеза, Дала мукъ лахь, шу кеста арайолуш йолуш ю, иштта. ХӀокху шарахь арайолуш ю? Арайолуш йолуш ю, Дала мукъ лахь. ТӀаккха иза жоьпаллин хала болх бу. Хала болх бу, да. ТӀаккха чӀогӀа и текст цкъа ара йиллина ма яра уьш. Делахь а, иштта нисъе езаш ю, хьажа везаш массо а. Цу тӀехь ас еш шина роман тӀехь, гӀуллакхана тӀехь хир дара уьш. Шайн меттигера дешнаш дуй хӀинца, диалект аьлла, диалект яц цигахь Нажи-Юьртахь, но шайн говор ю-кх церан. Цара юкъадалийна долу дешнаш, шайн меттигера дешнаш, Ӏаламат дукха дара. Царна сноски еш, кхетош, иштта и хӀуманаш дара. Дуккха а болх бара цигахь бан безаш. Иштта и хӀума дара. ХӀунда аьлча и Ведахь, Шуьйтахь, Нажи-Юьртахь шай-шай диалект ю цигахь, аларш ду, и сноска йина, и ду шуна, и ду шуна. Но иштта и хӀума ду, дан дезаш цигахь, кхето везаш. ХӀинца масала, Нажи-Юьртахоша: «ХӀунда ма яккха, хӀунда ма яккха», олу, къамелехь хьуна хезна хир ду. Я дешар хӀунда ма ца, и хӀун ду, хӀунда ма яккха боху. Ма йохае боху, хӀаллак ма е, ата ма ата боху. Иштта дешнаш дукха хуьлу текст тӀехь, иштта да. Цкъа сайн передаче кхайкхинера Бек Эльмурзаев. Тхо шуьца дукха яра Грозный телевиденехь со балхахь волуш. И дӀавалале ахь ша хьалха дара иза. Цо элира: «Хьамзат, хелхавала мегар ду ша?» «Дера мегар ду хьо валар», аьлла. Чан хелхавера иза. ТӀаккха вахе гайри хьуна, элира цо соьга. Гайри хьуна. Иштта вара. ТӀаккха вена велла со, гайра боху, дера гайра суна, гайра хьуна со. Дужит хьуна, массара боху, гайри хьуна, гайри хьуна. Гайри хьуна, иза ду. ТӀаккха. Хьо, муха веза? Суна хьуна гӀо ца дало. Шега хьуна да метта. Суна хьуна гӀо ца дало. Иза ду церан олуш. Дукха хӀумаш ду иштта цхьа забаре хьа олуш, хьийзош олу. Юьртахь шен-шен гой дан, ялаш тайп-тайпана ду. Ведахь. Хьо вагӀа, со вагӀа, хьо ягӀа. Ведахь, иштта олу. Иштта да. Дика да. Муса, хӀинца тахана язъяр, хӀун язъяр шу, стен тӀехь болх беш шу? Айхьа авторс. Тахана сан иштта долийна дийцар ду, со деношкахь Дала чекхдаккха дагахь ву со, тӀаккха иштта роман яра сан йолийна, цу тӀе вирзина болх бан хан ца хуьлуш, иштта Ӏаш ву со. Балхо ца вуьтуш бу? Балхана баьрг дийцича, ма балха тӀаккха цӀехь долу хьал иштта мел цу хиларна, тӀе вирзина болх бан аьтту ца болуш иштта Ӏаш ву. Дала мукъ лахь, и дийцар деношкахь чекхдаккха хьожур ву со. Иштта и хьал ду, тӀаккха цац некъа йозанаш олуш цхьа тематика ю-кх вай. Иза ю сан, Африкехь цхьана шарахь болх бина ас хьехархочо санна, оьрсийн мотт хьоьжуш. Цигахь хилла сайн дагалецамаш лаьцна иза-м ас 30 шо хьалха яздинера сан и цхьа очерк. И как раз Леча Абдуллаев редактор волчу хенахь зорбане яьккхина яра и «Даймохк» газетехь. Юха цул тӀаьхьа иштта цхьа книга ю аса, и гӀоьнчаш тойина, хӀокху тӀехь ю иза, «Африкехь дагалецамаш» аьлла, иза очерк. И жанр суна чӀогӀа уллера хийцаш ю суна, и хилларг, лелларг, хьо ваханчу меттехь иштта, ну, путевой очерк эр дара кхо оьрсийн маттахь. «Некъа йозанаш» аьлла вай. Путевые заметки, путевые заметки. Иштта и хӀума, иштта дара, иштта Канадехь хилла со цхьана кхаа баттахь. ТӀаккха цигахь Канадехь лаьцна дагалецамаш бу сан тӀаккха хӀинца. Европехь шозза-кхузза хилла, цигахь цхьацца наброскаш ю, ну, зорбане яьлла яц Европехь лаьцна. Иштта вай цӀахь а дӀасаваьлла меттехь хиллачигахь цхьацца сайн наблюденеш йолуш. Ну, и суна уллера, суна езаш жанр ю-кх и некъа йозанаш. И ахь йийцина Африкехь нохчий гира хьуна цигахь? Цигахь вай ансамбль ю вайнах. Уьш хилла, например, Гвинея-Бисау хилла со. Доккица къамел дечу хенахь мальцаго. Вайна шош хилла ма хилла цигахь, шош. Цо дуьйцу ша базар воьдий цигахь мах бе. Церан маттахь цара шена ца хаьара боху, ша иштта охьавала, иштта. Мах хилар шен боху, доккхачу дийцар. Иштта хьал дара. Ну, Африка, бакъдерг дийцича, цхьа чӀогӀа доццӀена нах бу уьш, цигара бахархой бу. Гуттара велавелла, велавелла. Амиго олу, доттагӀа боху. Амиго, ¿cómo estás? Хьан олуш бу нах? ЦӀахь баьлла верг хоттур ву, кхин верг, важа верг, иштта яа, гуттара бела а белла бу. Бусалба нах бу, шорта бусалба нах бу, да. Масийтта къам ду шайн. Иштта, Муьлхачу пачхьалкхехь дара? Гвинея-Бисау. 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 ХӀорда йистехь залив гвинейский, эццигахь ю иза. ТӀаккха, иштта, Португалин колони хилла ю иза, тӀаккха Гвинея-Конакри, там, кхин масех, Мозамбик, иза кхечу меттехь ю, Ангола, португальский колониш хилла ю шен хенахь. ТӀаккха Гвинея-Бисау 1960 шерашкахь паргӀатъяьлла ду бац? 74-чу шарахь паргӀатъяьлла ю. Ах, шайн дуккха а шерашкахь къийсам латтийна цара. Юха хӀинца вай Советский Союз яра оцу хенахь царна гӀо деш. Массо а экономический, массо а, уьш советский лагерь йоккха ян гӀерташ, иштта политика яра оцу хенахь. Лелош. Ну, делахь, и хакхера хӀукху мел йолу даьлча, иштта дӀабирзира уьш хӀинца оцу агӀор. Цигахь, тхо долчу хенахь, цигахь американцаш бара шайн болх беш. Китайцаш бара. ТӀаккха французаш бара, дукха фирманаш яра цигахь шайн уже, шайн чу боьллийра уьш оцу экономика. ТӀаккха цигара цара дӀахьош шайн кхуьур, Ӏаьржа дитт дуй, и ду церан чӀогӀа деза лоруш, чёрное дерево. Иза, тӀаккха цӀий дитт олуш, красное дерево, юха цигахь церан кхин а цхьа природный хӀуманаш яра, тӀаккха, ну, фрукты, стоьмаш ма бу, да, экспортировать. Иштта тӀаьхьа дара. Муса, тӀаьхьара цхьа хаттар. Берах язъян цхьа керла тема хила, я цхьамма елла хилла, наггахь бан ма ца нисло иза. Ца нисло. Бераш школехь хуьлу. Яра елла произведенеш йоьшуш, ца йоьшуш хьажа, цара цхьаьнакхета юьхьанцарчу классашка. И хила хуьлу хьан бераш цхьаьнакхета? Иза хуьлу, школашкахь. Дера хуьлу, дера хуьлу. Школа хӀинца тхан юьртара школашкахь масийттаза а хилла со. ТӀаккха гӀалара школашкахь хилла, масала, 16-гӀа школехь дуккхаза нисделла тхан. ТӀаккха оцу вай цхьа учебный центр ю-кх хӀокху Северный базарчу гӀолла вай, оцу жима дегӀа ваьлча. Цигахь хилла тхо масийттаза, со хьалха болчара, кхиберш. Дера хуьлу цхьаьнакхета, тӀаккха бераша, ну, дукхахьолахь цара тхо даьхкича цхьа стихаш ю, уьш йоьшуш кечам бой, и хӀума хуьлу, тӀаккха наггахь хьан дийцар тӀера дакъа доьший, иштта, иза иштта хьуна товман олий, иштта хьехархоша кечбой, и хӀума хуьлу тхан. Ну, бакъ ду, книгаш йоьшуш кӀезиг бераш ду вай, чӀогӀа кӀезиг бераш ду, халахеташ делахь а, иза, вай ма-аллара, иштта телефонаш, и хӀума хьалдалар бахьана долуш. И халонаш ю? Ма ю, ма ю. ЧӀогӀа ю иштта, книгаш. И къаьхьа де ду, и хало хила цхьа къаьхьа де ду. Да. Книга ешар дара царна пайденна дерг. Дара. Книгано кхиа ма ву, мотт кхиабо, хьекъал кхиадо. Со агӀор цунна дика агӀо ма ю книга. И ешар, и дика дара, да, беран оьшуш дерг и дара. Уггар хьалха. Буса, баркалла, Дела реза хуьлда хьуна. Дела реза, массарна. Хьоьца къамел дан дара. Ца. Дела реза хуьлда хьуна. Тайпана, хьо Дала аьтту бойла. Дала тӀаьхье беркате йойла хьан передача. Нахана езаш ю, Дала хастам бу уьш цхьамма. Айхьа кхин яздина керла хӀума хилахь, хьо веа суна хазахетар ду, вай шеба кегийрхошна дийцар хуьлу, и пьеса хуьлу, и повесть хуьлу, цунах лаьцна а дуьйцуш, йозийта и. Дика ду, Муса, хьуна баркалла, Дела реза хуьлда, ван веана, хьох лаьцна а дийцарна, хьан кхоллараллах лаьцна а дийцарна. Суна чӀогӀа хазахийти ахь. Оцу берашна язъеш, ахь царна хӀун тайпана яздеш хилла билгалдели суна, хӀунда аьлча иза дукха мехала. Царна шайн бераллин дуьне гайта а, иштта язъеш верг хила веза, церан дуьнен чу а ваьлла. Хила веза, веза. Церан бӀаьргаш царна дӀасахьожуш. Церан тӀегӀан тӀе охьавогӀу везаш ву-кх, церан бӀаьргаш хьажа везаш ву-кх. ТӀаккха бай самукъане ца хуьлу и. Царна езаш бац. ТӀаккха бай кхетар бац. Кхетар бац. Баркалла, Дела реза. Дела реза хьуна, Хьамзат. Гур ду вай доьхна. Дала мукъ лахь.